U ovom videu ću vam pokazati kako rastaviti Samsung Galaxy Grand Prime tačan model SMG P31. Prvo ćemo gasiti uređaj, skinuti poklopac baterije, izvaditi bateriju, skinuti poklopac konektora displeja i otkačiti konektor displeja. Zatim odvrnuti šarafe. Što se tiče rastavljanja samog uređaja, on je identičan kao model GP30. Isti video možete pogledati na našem YouTube kanalu. Ukoliko niste pretplaćeni na naš YouTube kanal, možete se pretplatiti. To uradite klikom na dugme pretplati se. Ukoliko je na našem jeziku YouTube, ukoliko je na engleskom, kliknete subscribe, ukoliko je na njemačkom, kliknete aboniran. Isto tako možete posjetiti našu web stranicu digitalia.info, lajkajte nas na Facebooku, pratite nas na Instagramu, Twitteru i Google Plusu, pa čak i na Flickeru. Sad za sad samo tu. Kao i GP30 i ovaj model ima zalijepljen displej, odnosno touch po ivicama na zadnje kutište. Isto je kao na P30, trebamo ugrijati prvo fenom. Znači ukoliko grijete običnim fenom, otprilike grijete 5 minuta, nemojte previše približavati fen displeju, znači možda 5-10 cenata i naravno mijenjajte lokaciju, znači pokretom grijete kompletan displej. Super da ja koristim malo jači fen, ja ću malo kraće da grijem. Tu. Zatim alat, odnosno džig, zavučite između kućišta i displeja i pažljivo odlijepite. Lijepo. Primijetit ćete, ne znam da li se vidi. Zatim je ovdje ima žabica, malo je drugačija nego na GP30. Otkačite žabicu. I povučite zadnje kućište. Ukoliko ste gledali
video rastavljanja G530, primijetit ćete drugačije zvono postavljeno, znači ovdje zvono na zadnjem kućičnom su zvučnik. Ovo ostalo je manje više identično, prednja kamera, dobro ovdje konektor i konektor vanjskih slušalica i sama slušalica je na posebnom fletu, dok je onda bilo, znači bio ovaj zvučnik i konektor vanjskih slušalica je bio u posebnom kućištu spojen fletom na ploču. Ovdje vidite znači prednja kamera, zadnja kamera, čitač SIM memory kartice, vibracija, odnosno motor vibracije i USB konektor. Prvo ćemo da otkačimo znači konektore. Ovdje ima žabica. Znači ploču dignemo da zaobiđemo žabicu. Kamera vamo. I ovdje pazite, znači i ovdje ima jedna žabica koja čuva ploču. Znači morate malo prema dole da povučite da bi skinuli. Pažljivo. Kameru ćemo isto tako skinuti. Konektor baterije. Proximity senzor se nalazi na samoj ploči. Pardon. Dok je tamo bilo znači slušalca i proximity senzor su imali poseban flat kabel i posebno su spojeni bili na ploču. Ostalo je sve manje više slično. Vibracija, znači da bi se odlijepila, ima posebna šupljina, zavučete pincetu. Nježno odlijepite motor. Ovaj flat ide na home tipku i njega nećemo skidati. Slušalce ćemo odlijepiti. Zatim odvrnuti šaraf koji čuva konektor za vanjske slušalce i sve zajedno skinuti. Display i touch su lijepljeni znači za prednje kućište, odnosno za ovaj takozvani shield, ali to ćemo u nekom drugom videu pokazati kako se lijepljuje. Ako vam se ovaj video svidio, lajkajte ga, ako vam se nije svidio, nemojte lajkati. Ako imate pitanja, postavite u komentarima, možete nas kontaktirati putem Facebooka, Google Plusa, Instagrama, Twittera, pa i Flickra. Naravno i na našoj stranici imate mnogo toga, www.digitalia.info.